Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Akhonza kugwira bwino udindo umenewo akhale kuti ndi munthu wotani, mwina kuthekera kwake nkotani, kapena mwina munthu amene angasankhidwe ngati leader of the house kumbali yolamula amene angayendetse aphungu ambali yolamula mnyumbayi ayang'ane munthu wotani. Ngakhale mbali makamaka pa mpando wa uspika apo tikumva kuti wena ndi wena ngati chipani cha DPP chapanga endorse Samia Suleiman, tambakale nkhani imeneyo, komanso taona ndithu nkhani yonena kuti akondwa nankhumwa nawonso achipani cha PDP akuyang'ananso mpando umenewo nkumanena kuti koma zimafunika munthu amene ali ndi experience akudzitsata bwino ndi akuona kuti akhonzanso kuugwira bwino mpando umenewo wa uspika. Ku leader of opposition kusitidamve zambiri, ngakhale manong'onong'o patali tikumamva ndithu kuti kumene kwakutchulidwa konso ndi Moses Konkuyo, koma sizidamve zogwirika bwino kuti kumeneko amene angaugwire ndi ndani. Koma chachikulu chimene timafuna tikambirane madzulo ano ndikunena kuti mukamaona anthu amene akupita kumene kuja, mwina chiyembekezero chanu ndichoti anthu amene apasidwe maudindo amenewa akhale anthu otani, akhale ndi qualities otani, kuti chifukwa at the end of the day chachikulu nkunena kuti anthu amenewa atumikire Amalawi ndipo atumikire Amalawi bwino. Tikondwera kwambiri titamva ndamanga yanu madzulo ano. Tatimbireni phone pa 0998475904 mukayimba pamenepo ndiye kuti timva kuti inu mukuti bwanji, komanso mukhonza kutumiza SMS ku text line yathu 1895 mukateronso ndiye kuti timva kuti inu mukuti bwanji. Ndimafuna titsekule nyimbo imeneyi, titsekule programu yathu madzulo ano ndi nyimbo imene adaimba Phungu Joseph Nkasa akuti anasankha olakwika. Ititsekulire programu yathu. Phungu Joseph Nkasa ameneyo akuti anasankha olakwika kutitsekulira programu yathu ya lero ya Times Talk 13 minutes past 5 mkatikati mwa programu imeneyi pano pa wireless ya Times. Tunena kuti lero tufuna tikambirane nkhani yosankha adindo ku nyumba ya malamulo. Tuyembekezera kumeneko kuti kusankhidwa speaker wa nyumba imeneyo, tuyembekezera kuti kusankhidwa leader of the house amene amakhala mbali ya boma mnyumbayo, tuyembekezera kuti kusankhidwa leader of opposition amene amakhala mtsogoleri wa mbali yotsutsa. Muona kuti posankha anthu amenewa ayang'ane chiyani mwa munthu amene angapatsidwe udindo umenewo. Ngakhale ndimafotokozera poyamba kuti zimene tamva apo ndi apo zikusonyeza kuti mwina chogwirika ndichonena kuti chipani cha DPP chapanga endorse Samia Suleiman pa mpando umenewo wa speaker. Komanso taona kuti akondwa nankhumwa achipani cha PDP aonesanso chidwe pa mpando umenewo wa speaker. Manong'onong'o chabe zimene tikumvapo, tikumva kuti Moses Konkuyo ndi amene akuyang'anidwa kuti akhonza kupasidwa mpando wa leader of opposition. Pa leader of the house kufikira pano sindamvepo kena kalikonse, koma tiuyang'ana kunena kuti inu mukhonza kukondwera atayang'ana chiyani popereka mipando imeneyi kwa aphungu amene akulowa mnyumba ya malamulo. 0998475904 ndi pamene mungaimbe 1895 ndi pamene mungatumize SMS kuti timve ndemanga yanu madzulo ano. Halo. No. Mwaswera bwanji wawo? Mwaswera bwanji. Ndaswera, tudziweni. Mwaswera gono kukhonjeni kukapiji kutcholo. Mulankhandi Bishop Mandawala Phiri. Ndiulandireni Bishop Mandawala Phiri, ndemanga yanu njotani madzulo ano? Ngati ne maganizo anga ndikuona kuti endo zimene achita ngati ku DPP, Suleiman ndi munthu kuti tikumudziwa ndokhazikika pandale, komanso ali ndi mbiri yabwino, andi ni munthu amene muzina anakhalapo kukhazikisa mtendere. Mukudziwa mu nyengo zimene tachoka boma ili parliament sinali bwino, komano tikamaona anali munthu mmodzi amene
amaonesesa kuti muzambiri zinthu zikhale mwamtendere. Ngati ine ndikumutaso support kuti soma nakhoza kukhala munthu amene angati kuthandiza kumbali ngati ya DPP komanso ziko anthu amene akayimira kumeneko si okha kuti no chipani komano ndi amene angatithandize kuti mabiru kwaongolera nkuonekera nyumba kuti zimene akukambirana zitha kumangirira motani. Ngati Suleiman kwa ine ndikumpasa mapoints ngati leader of opposition ngati Akondwani ndikuona ngati pena pake of course ni munthu okhazikika kundale komanso koma chimodzi chimene ndikuchiona ndichonera kuti amakhala ndi motion Akondwani Nankhumwa. I don't think kuti ngati munthu wa mkulu kunyumba ya malamulo akhoza kulondoza zinthu kukhala pachimake kuti munthu khoza makhala bata timaona mmene mjanthu amatha kufika pona kuti apindirana ndithu mashati avulirana majekete mataya aponya oko ndeno Nankhumwa nimaona kuti nda motion ndi mmenenso mmene aliliwowo ndi mmene asiyana ndi DPP as a ruling party pa nthawi inoyi imene kulamulira ndi DPP. I don't think kuti wapasangana Nankhumwa amene ali ndi absent mind pa DPP. I don't think kuti zinthu zina zikhoza kuyenda bwino. Kwa ineyo maganizo mwanga ndikuona kuti no sali bwino ngati Nankhumwa apasa udindo umenewo kupale cha chipani chimene chikulamula sali nacho inene ite anacho baudani ndi nkuona ngati mwa zinthu zina sizingaende bwino. Inedo maganizo anga ndikuona John Chaka kamba ngati ya mbali nayo zambiri singakambepo kumano mipando iwiri iyo ndimene ningati kuita support mapasomanipo ndayikapo ndithu maganizo ofomeza kuti awonikira ndipo zitokhala zinthu zabwino. Ateredo kuno kutcholo katichi khonjeni Bishop Mandawala Phiri. Ndathokoza Bishop. Nene timachokera ndifoja timwina zinthu zambiri timakhala una kuti zimakhala zoti zikutika. Ndipanga tuna kuti tena malamu tonse kuyambira ku chigawo cha pakati kumpoto komanso kumwe kuno. Tonse mosempana mapeto ake zimene ziko lili zingopitirira pasi malo mopita pasogolo ndi manga zanga zimene mazopa. Ndakuthokozani kwambiri Atom kutimbira foni. Thokoza zikoma kwambiri 0998475904 ndi pamene mungaimbe kuti timve ndemanga yanu komanso ma SMS akubwera kudzera ku text line yathu 1895 mukatumizanso kumeneko ndiye kuti timva kuti inu mukuti bwanji pa nkhani imeneyi 0998475904. Hello. Mwaswera bwanji wa? Taswera bwino kanyosa. Taswera tudziweni komanso mene mutimbira. Ine ndine Joseph Kakhobwe kuimbira kuno kumwanza. Tulandireni Kakhobwe ndemanga yanu madzulo ano. Ndemanga yanga ndionena kuti ndikhanga tindatambasirako pang'ono komano mundimvetsetsa kwa kakanthawi ndithu. 1 minute, muli ndi 1 minute. Okay, chabwino. Tikangana amene zilili panopo tikuyena kuti tipeze speaker amene ali odekha, amene olivin patakhala kuti pali pressure. Amene iyo atha kuvomera ndipo sakhala ni matantrums ni munthu onena kuti sangakhale busy kapena kutukwana anthu kapena kuti mwina zavuta athawa atola nkhani kapena mwina akhala ndi ma pressure. Tikaona mwina amene asankhira anzathu a DPP asankha Suleiman amene kwa ine pepani nditchula dzina wakhala ngati nda pressure. Tikapita mwina ena leader of opposition mwina atitati ine kwa ine ndikuona ngati chisankho chabwino ndimene alira Moses Kunkuli. He is very calm. He has been someone amene has gone under pressure. Komanso akhala mundale kwa kanthawi ndithu ndipo muzonse zochita zake zambiri amaonesa maturity ndithu kuti mumvetsere mene amayankhulira ngati munthu amene ndamutchulayo Moses Kunkuli muona kunena kuti inde mwina titatenga politics aside koma you could see kuti there is maturity in his responses and you would refer back kunena kuti kodi mkulu amayankhula kuti chani. He is very professional in the way he handles his issue. Now, for a speaker of National Assembly, we don't need someone amina katenge manages joka no kwina kuti apunzitse munthu wina khalibwere nake. Koma ndi munthu amene tikunena kuti akonze abweretse mpaka mmalo amene aja amene akukambirana za malamulo zina zonse zofunika
zochita passive abuse aunikire zinthu andiko kuti munthu amene akhali munthu wabata bata alisambire kunena kuti ali ndi support yochuluka bwanji koma liyambire kuchoka mwa iyeyo ngati munthu kodi nzeru zake amachita handle bwanji zipakakhala kuti ali pa mafunde ndi someone who can sleep in a storm ndi munthu amene wakhazikika kunena kuti atha kupanga chiganizo even atakhala lukuyenda mu storm ya mtundu wanji koma decision imene angapange pamene when you go back you refer kunena kuti I think munthu uja akuyankhula zinthu mwanzeru ine kwa ine alido aujena kunkuyu is the best point yonena kuti mina atakhala kuti mina ndi Speaker of National Assembly zikavutitsitsa mwina atakhala leader of opposition koma kwa ine kunena momveka bwino kutengera ndi mina agwirira ntchito kunkuyu ndi pressure imene anali nayo MCP kuchoka munthawi imene from mina amayankhulira ena mpali amene ndo atisoyepa tikabwera kunja ona ndithu kuneyo kuti kudusi kuneyo kuti this guy is mature person maturity is not age koma how much pressure you have felt moyo mwako ndikunena kuti unakhala modeka bwanji kuti uchite sawa zinthu zako and is not a fit me any politician tathokoza kwambiri kuchokera kumwanza zikomo kwambiri 0998475904 ndi pamene mungaimbe 1895 ndi kumene kukubwera ma SMS. Hello mwaswera bwanji wapo Sasa bunoza ino bwana. Ndaswera tudziwe ine komanso umene mutiimbira. Sasa bunoza ino. Tiyankhulane pa phone ipo wawa tudziwe ine komanso umene mutiimbira. Zinanga ndine Manis Major. Nkuti kumene kwa Major. Zinanga ndine Manis Major. Kuno kuchikweo. Tulandireni kuchikweo ndemanga yanu a Major mwamsanga. Ine ndemanga yanga ndionera kuti basi maudindo koma kungofunira kuti angosankha basi moyenerera. Chabwino. Otengera kunena kuti mwina ziko lathu lino kuti liende bwino ndiye kuti timadalira ngati maudindo ngati amenewo ku nyumba ya malamulo kuti azitha mwina kutiuza zimene zitha mwina tikatumira zinthu mwina zitha kuti kukatitumikirako ngati ku nyumba ya malamulo. Ndemanga yanga ndineneyo. Ndakuthokozani kwambiri kutiimbira phone. Zikomo kwambiri bwana. Zikomo. Asulemani omwewo alibo ine Menard Nyadaufe kuno kutyolo kuntawa tathokoza kwambiri. Uthenga wina akuti Malawi tiyenera kudziwa kuti dziko la Malawi ndi labwino. Ine Francis Divala Moses Kunkuyu ali bwino zikomo Lilongwe tathokoza kwambiri. Anthu ake akhale amaganizo osintha dziko palibe dzina komanso kumene atumizira. Asulepaniwo ali bwino kotero kuwasankha sivuto ayi ine Aaron Mikias kuneno tathokoza. Without bias woti ata kumaunikiranso aphungu zochita osakondera chipani koma Malawi ndi kuyika dziko patsogolo tathokoza kwambiri. Palibenso dzina komanso kumene atumizira koma tathokoza. Ine Fletcher kusawadi kuno kuzomba nkhani ndi kutumikira Malawi koma osusawo asakhale munthu ongosusa ziri zonse ndi zabwino zomwe. Ine Fletcher tathokoza kwambiri. Ine Salima kuno kuzomba anthu amaudindo akafuna kusankha munthu wapaudindo akhale wamakhalidwe abwino komanso omvera zinthu zomwe anthu akufuna tathokoza kwambiri Asalima. Hello. Tiyankhulane pa phone ipo awa tikudziweni komanso kumene mutiimbira. Tikudziweni komanso kumene mutiimbira. Andrew Magomba lukimbira kuno kwangokwe. Tulandireni kwangokwe ku Kasungu kumene. Machinga imene. Oh Machinga ndemanga yanu kuchokera ku Machinga. Ndemanga yanga atu ndena kuti nchi imene yasankhira muzipani imwe. Chabwino. Munga tiyerekeze kumbali ya chipani cha TPP. Asulemani ondora amenya nkhondo yayikulu kapeni kucha. Chitaka mwasiya padera ya. Ngateganizo lili limenelo ndo lili achidabwinonso kwambiri. Ambali osusa unawaona kuti apanga bwanji. Kumene kwaona kuti apanga bwanji. Nawo saona kuti apanga bwanji. Aendelea hao amene wachame yao. Chabwino aina thokoza kwambiri wa. Kwa game hili ndio tili ndi atembeno rezidu zimasintha ndena wo sambe kubweteka amusiye Sulemani.
Chabwino. Chabwino aina tokoza kwambiri. Ndakunyadira kwambiri fanya kugira foni yanga. Ziko kwambiri. Zuwa mwambiri mkandi tsukula pamba. Ziko mwambiri. Akuti ambali yosuza iwaona kuti apanga bwanji. Zalida opposition yosa sisi kwakuza yayi. Akuti osusa waona kuti apanga bwanji. Chabwino tathokoza kwambiri. 0998475904 ndi pamene mungaimbe kuti timvende manga yanu. Komanso mukhonza kutumiza SMS ku text line yathu 1895 ndiye kuti timva kuti inu mukuti bwanji pa nkhani imene tukambirana madzulo ano 23 minutes to 6 mkatikati mwa time stock pano pa wireless ya Times pa 5:45 tikhale tikupanga zina ndi Premier Bet pano koma mphindi za salazi tili pano kuti titenge ndemanga zanu timve awa kuti auti bwanje. Halo bwana, muli bwanji bwana Mangazi? Ndili bwino ine kainuyo? Ndili bwino, ine ndine Petro Bishop kuchokera ku Malombe, Mangochi Malombe. Tulandireni a Petro Bishop ndemanga yanu madzulo ano. Ndemanga yanga ndionena kuti opposition ngakhale iye ena feti ku chipani cholamula koma timadalira to opposition. Kwa dalila kwake nkonena kuti akamatusa paja mundu samalekerera iya. Halo? Tukumvani nditu. Antu pamepa jarife antu awonse amakangati taberekedwa ndi opposition. Chifukwa timaonera mbuyo mu apo mawa akakhala kuti sakuzuzulidwa amakangati alekerera nditu otachita zinthu zothandiza Malawi iya. Ndiye chifukwa choti pali opposition ndiye makangati opposition ija ndimene mabereka wantu ndiye tifuna kuti mbali ya opposition asankhe munthu odeka munthu oti wodziwa kukhazikitsa bata osati ovulira na majekete iya. Chabwino. Mondimva bwana Mangazi? Tukumvani nditu. Ndiye tikwadalira nditu kuti inde ambiri fena feti kulankhula tikabise ntive ambali yakuboma koma opposition imabereka nditu anthu wa Malawi kuti anthu zinthu zabwino kwa makhala ngati banja ndi banja limodzi mwachisanzo mamuna ndi mkazi akakuti mamuna apereka fundo mkazi kuti ayi bambo pamepo tisatero tikatero tilakwisa tipangeza kuti mamuna akakhala omvetesa pamene pamvetere kuti ayi kazi zimene akunenazi ndizoonadi koma osati iya zimene ayi wendi mkazi ine mwakuti boma likatero so ndi mbali ine yolephera. Chabwino ndakuthokozani kwambiri kutimbira phone. Ndithu ndemanga yanga ndimene bwana. Zikomo kwambiri. 0998475904 komanso 1895 nkumene kukubwera ma SMS akuti zofunika kusankha mtsogoleri wa nzeru komanso manga dziko osati wopasula Malawi. Ine Adamson Feston kuno kumulanje tathokoza ku MCP akanasankha anthu ena chifukwa ononga mbali ya chipani ndi omweyo. Ine Omex kujambe tathokoza. Ine Christopher Chao kubalaka posankha anthu amenewa akhale omvetsetsa ndi kumanga mfundo zabwino tathokoza. Ine Maulidi ali Chingale Zomba akunkuyu ali ndi kuthekera supporter wa Bullets akutero amene watathokoza. Posankha aonetsetse enawo azingoononga chipani koma kunkuyo omweyo moto kuti ndine pangani from MJ Masuku tathokoza kwambiri. Ine Matthews Julio kuno ku LCT pa speaker wa nyumba ya malamulo akuyenera kusankha wa independent chifukwa akakhala wa chipani ku parliament kuzakhala kusamvana akutera amene watathokoza kwambiri. Ndine Ranges kumachinga muyenera kusankha anduna zabwino kuno TA kola akutera amenewa tathokoza kwambiri poti tumezira uthenga umenewo. Halo 0998475904. Halo aya mimi Halo. Nanga kungochita chete choncho bwanji akulu. Halo.
aya amene wandithu ndekuti akumvera wireless koma ukuku akuimba phone ndesi zimatheka zimenezo 0998475904 Hello. Mwaswera bwanji wa? Ndaswera bwino kani. Ndaswera tudziweni komanso mmene mutiimbira. Ine ndipita Mangulenja ndikuimbira ku Mazabango. Tulandireni umazabango ndemanga yanu madzulo ano. Ndemanga yakasiya patali. Koma mangofa ndionikire makamaka pa leader opposition ipo. Chabwino. Kwa ndi chinthu chofunikira kwambiri kapena ndi nthambi yofunikira kwambiri mu ulamuliro wa democracy. Chifukwa chokuti ino ntchito yake kwenikweni sungosusa posusa komanso kwenikweni ndikupanga provide amati ma checks and balances kupanga hodi boma limene likulamula tu akaunti osakhala mopikisana koma mwanzeru ndithu ndi mmene tikuonera manambala aja inde ma independent alipo choka posa chipani cha ma congress komabe for the sake of adherence taona kale ambiri ma independents iwo akulowa chipani china monga cholamula akulowera apa ndi apa ndiye sawa pofika masiku akusogoloku ambiri ya ma independents oyima pa ukhawo akhala wazipani ndiye ina sitingadalire kwambiri komano ya voice yochokera ku opposition yomangidwa ndi chipani kuti no ikhale yamphamvu komanso kuti anthu azikhala ndi mawu amodzi kwa parliament ikuchokerayi inali ndi opposition imene timayitandaula imene mwinaso boma ijaliragwa chifukwa chokuti silinathandizidwe kugwira ntchito bwino chifukwa kunalibe opposition kunalibe mtsogoleri weni wa opposition. Ndiye pano pa dziko lino likufunikira munthu wanzeru odekha komanso osaonjeza ukali koma nzeru kuti agwire ntchito imene ili bwino. Ndiye chipani cha Malawi Congress ndi chimene chili pasogolo pa zipani zimene zapeza mipando kusaka cha DPP ndi chimene chiyenera kuti pasa munthu amene agwire ntchito yothandiza Malawi ngati mtsogoleri osusa boma kuti boma limene lili pano ligwire ntchito yake yabwino mmene wonga Malawi akuyembekezera. Ndiye kuli anthu osiyana-siyana ku Malawi Congress Party ko komano amene ali wawo omaliza anali kuoneka kuti number 1 sali nthawi yathu yapita bwana, nthawi yathu yapita tikufuna tipange zina apa so tathokoza kwambiri kutiimbira phone. Zikomo. Ikamakwana 5:45 ndekuti timakhala tikulowa mgawo lina lapadera gawo limeneli ndila Premier Bet so ndithokoze kwambiri inu nonse amene mwatiimbira phone komanso amene matitumizira ma SMS timakondwera kwambiri mukamatero mu program imeneyi. Nthawi yathu 5:45 kuchoka pano mpaka na 6 o'clock amene achita mphamvu zonena kuti program imeneyi kufikeni ndi Premier Bet and mene tichitira nthawi zonse timakhala ndi alendo pano ndekuti so we are live on Times 360 Malawi Facebook page mukhonzanso kutistatira pamenepo komanso we are live on Facebook page ya Premier Bet ti kulandireni alendo athu kuchokera ku Premier Bet. Tathokoza bwana. Kwaja bwanji ku Premier Bet lero ku Green Bank. Ku Green Bank kwaja bwino. Lero tabweraso ndithu kuti mudzipano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.